joilo. Lasi kevir puke mo arnisi Karbi Anglong arlo nangli pen neli monit kejoi mandet. Hala aphansi kevir pu. Non pini arni nelitum a-constituency Howraghat, ha Bokajan, kaprek kaprek adon angtan alongthom kethek, non alongthom. Kopili, Hello. Howraghat constituency. Lapen lasi non kopilo ke bote. Non dak kahe adet along hi kacharaikomji aphan ke klemklelo. La kapaklemdetji aphan ke itum atovar kachethan pe meaning labang ke. Athema halatum ke Hemprek along iti sangse, ne khei chinghon-o puke hala aning aning tai pen ke nang kali, dak angmo along soi tok tok. Hala aning akrong pen nang kali. Panisi Tuliram Ronghang kehai kaningje hala dak BJP minority, kopi latum a-committee do. Hala dak kaningje abang ke Sixth Schedule aron along ke nahok ta keche kede parok atum pen ingthan nangji pu nahok ta ketok ang ave pusi pu. Bengal pen, Kerala pen, Chennai pen le dang sitame India solo kedi. Hala arta bang ingkoi ra pho chok te Karbi Anglong along ke ison thurlonglo. Alang kedi keteng ke. Ante lason ingpu ang pulote kopilo dolang itum along ke. Ingpu ang pulote mo hedi pulo. Hong apirthe ke akuti akuti dolang. Jongsi itum pek clean, atovar phu clean, itum lake, itum adet ke lake, nangcherai ke kanyang ko lake. Setame alangli kethan nangpapleng nangdedak hai isi aron dolang. Arta ningkan ingkoi ra pho chok nangji, Bharat aso nangji, India aso nangji, lapen isi aron dolang. Labang ke Karbi Anglong Autonomous Council election along vote kejok ajakong do nangji. Vote kejok ajakong do nangji, la-ansi election thur longji. Anke komatsi vote jok longji Karbi Anglong along ke, hala abang ke dak Diphu rongsopi alongsi ilitum a-council si cheparaiji. Masi vote jok longji ma. Jongsi dak council Diphu along bang kona mana aso ke vote jok longlelo pu tok pin te jok lo. Kali ma kalang?